izvan mreže. Sjeverno od baze, 2 stickbota. Ne mogu potvrditi jesu li ubijeni. Svi sjeverno od baze! Clint! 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 Clint, ustani! Clint, ustani! Hvala nebesima! Koliko je loše? Bićeš... Dobro. Bićeš... Pixel. Ne govori. Slušaj. Čuvaj snagu. Prijavio sam se u rat jer ne znam. Mislio sam da ćeš me primijetiti ako budem napravio nekako junaštvo. Krivo sam mislio. Nisam imao šanse natjecati se protiv stickbota kao što je Striker. A poslije toga ništa više nije vrijedilo. Ne, nemoj to govoriti. Idi. Odmah. Ne, stani. Došli smo zajedno, a zajedno ćemo i otići, zar ne? Ništa ne možemo učiniti za njega, Pixel. Moramo ići. Odmah. Tako mi je žao. Gledajte ovo! Idioti! Adjutant, sredi stickbote! Ne mogu, zapovjedniče. Dimna zavjesa je pregusta. Za njima! Vrijeme je da se ovo privede kraju. Donesi mi bacač raketa! Ne misliš li da je to malo pretjerano? Gluposti. Sa stickbotima nikad previše opreza. Znaš, u pravu si. Bježi odatle! Kami! Da se nisi osvrtala! Izdajniče! Pucajte! Neću dopustiti da vaša žrtva bude uzaludna. Postaješ sve bolji. Da vidimo, hoćeš li ovog preživjeti? Mogao bih ovako cijeli dan. Dobro, daj meni da probam malo. Sezona 5. Uskoro.